Hay fo no i na Garba. Aho. Nooru wala mo. A far lutiya din no, a far haranka barma taaci toonandi nda hayni wo. To, ni go ga diya kay bo. Amma boro fooyaŋ ne fondo fo no a du, afooyaŋ mo ne dobo no go a se fa. Ifo? Dobo. Nooru wala mo sinda dobo fuutaray tu. A gonda dobo no manna ne saajo ra no a di hincin jindi bo, hincin jindi follonko. Aho. Kaŋ i na kooro no ka dake ka tunandi, ka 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 fun ka kaŋ iri se ne. Hey. Hey, Irkoy da dullandiyaŋ kaŋ iri soobay ka te jirbi hinza go ga kani. Mana di da bo. Ni ya day no ay ma ci ni se, ni ma ay boro. Aho. A gonda fondo fo wala sirri fo. Ay wo binde diyaŋo ga iri ma koy iri mana hã. Zama ni bay i ne, ŋwaari wo, nga ga ci arzaka. Hey, baafunay. Oh, da iri du a sirro iri mo ma ce banda gana. Ay. A bisa. Ay. Oh. Iri ma koy. Hey, i mano. Hey, zankey baabu ni ga hamburu. Korfo no manti gondi no. Boro ga bone bay no. Boro ga bone bay no. A ka no-din. Ay ga ka no-din sonda. Wallahi a ka no-din. Salaamu alaykum. Amin alaykum salaam. Nuhu. Hey. Mate ni go? Fo Salu. Mate war go? Garba fo? Mate war go? Saway no wala? Sama wallahi. Alhamdulillah. Wala araŋ hinne go ma ne banda ya? Wallahi day no. Ya day ga te. Ay duwa no. Oh. Barma taaca kulu to. Hayno mo ne taray. Sohõ nga ne ay ne zayno ma ka. Zankey mo ma ka ga di iri se, iri ma bay dabari kaŋ iri ga te. Zama iri si a naŋ ya-cine ya. To baari kala Irkoy beeri. Wallahi. Ay mo hay din sanni ga no iri go go. Oho. Mate kaŋ ni salle ka te hayni nda haraŋ wo. Oh. Ay ne iri ma ka ga hã, hala sirri fo no ni se, fondo fo no ni gana. Iri mo ma du ka. Wallahi sirri wo kay ay duwa. Oho. Kaayi ga wala? Abada wala. Abada. Wo-ne sirri no kaŋ hayni alfari, wala zardam goyteeri kulu kaŋ ga ba nga ma di nga sunga monduma, a ga hin ga duwa. Sanda mate no-ya? A sinda sanday fo. Ni ma? Oho. Kampani fo no i sijiri kaŋ se i ga ne Ferme Semencière Aynoma. Aynoma. Oh, Ferme Semencière Aynoma. I ma far no-ya? To, Ferme Semencière Aynoma din. Saruusi no kaŋ na bayray guuso. Ni goono ga ma? Fahamay. Oho. Oh, margu. Ngey ga kande zardam nda farmi. Oh. Dumiize, zamani dumiize yaŋ. I hanno. I hanno. Suubanante yaŋ suubanantey ra, kaŋ yaŋ sinda wadde. Irkoy beeri. Wa si koy ga miila mo OGM no bo. Wo kaŋ se borey ga ne OGM kaŋ borey si ba din. Oh, kay. Furku ka du se din. Oh. Manti OGM no. Manti nga no. Manti nga no, wo-ne wo. Dumiize yaŋ no, i hanno, i hanney ra. Ay ma si kuukandi ni se ni ma. Hayni wane go no. Alkama wane go no. Kolgoti wane go no. Haamo wane go no. Mo wane go no. Leemu kayna wane go no. Leemu sukar ko, a go no. Fanfalmuso, a go no, hey. Su binde, su binde. Ay ga de Irkoy ga, ni ne su. Su day, su dumiize day ga ci hay kaŋ go Ferme Semencière Aynoma. Mate? Hala day farmi albarka no ni ga ba, wala zardam albarka. Aho. To, ma si ta i ma ni fiini. Ma gaaray hinne ga koy Ferme Semencière Aynoma. Aynoma. Maamaaki cindi kala Ferme Semencière Aynoma. Naŋ ay ma si kuukandi ni se, ay ma ni fahamandi, ma faham. Oho. Ferme Semencière Aynoma dumiizey, i ga waana iri waato dumiizey kaŋ iri ga bay. Oho. Zama sohõ nin kaŋ go ga hectare fo far, ay mo go ga hectare fo far. Ni go ga goy da iri waato dumiizey. Da ni kookari kookari no ni ga du tonne 1 da rabi. A si ba to. A si ba to yaadin, madalla. A si ba to. To, ay kaŋ ga goy da Ferme Semencière Aynoma wane dumiizey. Ay ga du hay kaŋ ga to tonne 5 hala 6. Wala a ma ba yaadin. Wala zimi. Wo-ne a sinda kakaw, manti nga ne iri di. To, i ne gani si ya koriji. Oh. Wallahi yaadin no. Oh. To, Ferme Semencière Aynoma. Oh. Wa si ta i ma araŋ zamba. Kaŋ sinda sikka. Da araŋ tun dumiizo ceeciyaŋo Ferme Semencière Aynoma. Ey, fo, hey, i no kay di hari bumbo ni sirna. To. Oh, Ferme Semencière Aynoma day no iri ga koy. Ah, madalla. Wallahi, madam, borey ma far. Wallahi, iri ma far. Aynoma ba. Aynoma n'iri muraado gasandi. Alhamdulillahi. Nin kaŋ ga ba dumiize hanno kaŋ ga boori, Ferme Semencière Aynoma nga no gonda. Nin kaŋ ga ba dumiize hanno kaŋ ga boori, Ferme Semencière Aynoma nga no gonda. Farmo ma boori, ma du farmo albarka. Taaso ma boori, ma du farmo albarka. Ferme Semencière Aynoma dumiizey ceeci da zuray. Hayni alfarey ga saabu ni se Aynoma. Gomno kaŋ ni kande iri Niger laabiizey se. Hayni alfarey ga saabu ni se Aynoma. Gomno. Da araŋ ga ba fahamay ga tonton, wa ka ga di iri. Iri si kala fondo beero din boŋ, kaŋ ga koy Tilbeeri, Yantala alsilaama saarayey se kwaay kambe, wala araŋ m'iri ce lamba wo-ne yaŋ: 20 35 61 47, wala 98 33 39 39, wala mo 98 32 34 77. Ferme Semencière Aynooma, hayni alfarey muraadey gasandiyaŋ, nga ga ci iri wane bine kaani.